Shwmai, a chroeso i Prifysgol Caerdydd. Fy enw i Oakley. A fi yw Megan, a dyn ni'n gweithio i Undeb Myfyrwyr Caerdydd. Dyn ni yma i ddweud wrth chi am Undeb Myfyrwyr Caerdydd, sydd wrth galon bywyd myfyrwyr yma yng Nghaerdydd. Mae ragor o wybodaeth am bopeth rydw i'n mynd i siarad am heddiw ar gael ar ein gwefan, www.cardiffstudents.com. I ddechrau, dyma fideo byr i ddangos i chi beth dyn ni'n ei wneud. Cyn gynted ag y byddwch yn cofrestru ym Mhrifysgol Caerdydd, byddwch yn dod yn aelod o Undeb y Myfyrwyr ac yn rhan o gymuned enfawr o 30,000 o fyfyrwyr. Mae Undeb Myfyrwyr Caerdydd wrth galon bywyd myfyrwyr ym Mhrifddinas Cymru. Mae hynny'n golygu bod yr Undeb yma i gefnogi myfyrwyr i ffynnu a'i cynorthwyo pan eith pethau o'i le. Mae hyn oll o fewn amgylchedd diogel a chynhwysol, lle gall myfyrwyr fod yn nhw eu hunain. Mae Undeb Myfyrwyr Caerdydd wedi cael ei bleidleisio'n gyson fel un o'r 3 undeb myfyrwyr gorau yn y Deyrnas Unedig, yng ngwobrau dewis myfyrwyr What Uni, ac mae wedi raddio yn y 3 uchaf am foddhad myfyrwyr yn y Deyrnas Unedig. Oeddech chi'n gwybod bod Undeb y Myfyrwyr wedi arwain gan fyfyrwyr? Pob blwyddyn, rydym yn ethol swyddogion sy'n raddedigion diweddar, neu'n fyfyrwyr presennol sy'n cymryd amser allan o'i hastudiaethau i gynrychioli materion a syniadau sy'n bwysig i'n haelodau. Sef chi, dyma eich swyddogion sabothol ar gyfer eleni, a gallwch ddysgu mwy am ei gwaith ar cardiffstudents.com. Rydym hefyd yn ethol swyddogion ymgyrchu. Mae'r rhain yn rolau rhan amser wedi cyflawni gan fyfyrwyr sy'n gwirfoddoli ochr yn ochr a'u hastudiaethau. Maent yn cynrychioli grwpiau ac yn cynnal ymgyrchoedd sy'n buddio myfyrwyr. Dyma swyddogion ymgyrchu eleni. Gallwch ddysgu mwy a chysylltu â nhw trwy wefan yr Undeb. Rydym wedi'n lleoli yn Caerdydd ac ar gampws Parc y Mynydd Bychan. Os ydych yn Caerdydd, rydym ar blas y parc gyferbyn ar prif adeilad. Gallwch ddod o hyd i ni tu ôl i adeilad canolfan bywyd y myfyrwyr. Gallwch hefyd cael mynediad i'n adeilad yn Caerdydd o heol Senghennydd, drws nesaf i Abacws a gorsaf dren Caerdydd. Os ydych ar gampws Parc y Mynydd Bychan, ewch drwy adeilad Cocran i Lolfa IV a gwelwch Undeb y Myfyrwyr ar y chwith. Rydym ni yma i sicrhau bod eich barn ar y brifysgol a materion ehangach yn cael eich ynrychioli. Os hoffech chi yn helpu ni i sicrhau bod lleisiau myfyrwyr yn cael eu glywed, gallwch chi ymgeisio i fod yn aelod o'r Senedd Myfyrwyr neu'r Pwyllgor Gweithredol yn ein hetholiadau hydref. Caiff yr etholiadau eich chynnal dros wythnosau cyntaf y flwyddyn academaidd, felly os yw democratiaeth yn apelio atych chi, edrychwch ar ein gwefan am ragor o wybodaeth. Gallwch chi hefyd gymryd rhan yn ein hymgyrchoedd dros y flwyddyn, fel bwydo chlat a chymorth adolygu. Ffordd wych arall o sicrhau bod lleisiau myfyrwyr yn cael eu clywed yw trwy dod yn gynrychiolyd academaidd myfyrwyr. Mae gan bob blwyddyn o bob cwrs eu cynrychiolwyr eu hunain sy'n casglu adborth ac yn siarad o'r staff y brifysgol am yr hyn sydd modd i wella. Trwy ddod yn gynrychiolyd, gallwch fod yn gyfrifol am newidiadau allweddol i'ch cwrs sy'n sicrhau profiad gwell i bawb a datblygu eich sgiliau arweinyddiaeth ar hyd y ffordd. Mae hefyd yn edrych yn wych ar eich CV. Os oes gennych ddiddordeb mewn darganfod mwy, siaradwch ag aelod o staff yn eich ysgol, neu cysylltwch â ni yn Undeb y Myfyrwyr. Mae cymaint o ffyrdd gallwch chi wesa'ch profiad yn Undeb y Myfyrwyr, gan gynnwys cymryd rhan yn ein cymdeithasau a'n clybiau chwaraeon niferus. Beth am gael golwg arnynt? Mae Urdd y Cymdeithasau yn gartrefi dros 200 o grwpiau myfyrwyr a chymuned o dros 7,500 o fyfyrwyr. Gall fod gymdeithasau'n seiliedig ar gyrsiau i chi ymuno â, neu gallwch ddod yn aelod o'r grwpiau amrywio eraill sydd gennym i'w gynnig. O gorau i bobi, dawnsio i gemau cyfrifiadur, beth bynnag yw eich diddordeb, mae yna rhywbeth i bawb. Dyma'ch cyfle i fwynhau a rhoi cynnig ar rhywbeth newydd, neu barhau a diddordeb presennol. Mae'r Undeb Athletau yn gartrefi dros 70 clwb chwaraeon, gyda 5,500 o fyfyrwyr yn cymryd rhan. Mae'r clybau yma yn cynnwys amrywiaeth eang o chwaraeon, o gampau unigol i gemau tîm, tu allan a thu mewn, o chwaraeon dŵr i crati a llawer mwy. Gall chwaraeon fod yn rhan fawr o brofiad myfyrwyr, ac mae'r dewis eang o glybau yn golygu bod gan bawb gyfle i gymryd rhan. Uchafbwynt y calendr chwaraeon yw Twrnament Varsity Cymru. Dyma'r digwyddiad chwaraeon myfyrwyr mwyaf yng Nghymru, ac mae'n cael ei gynnal bob gwanyn yn erbyn Abertawe. Mae mwy na 40 camp yn rhan o'r digwyddiad a gallwch gymryd rhan neu dod i gefnogi. Mae awyrgylch gwych i'r dydd, felly os ydych yn cystadlu neu'n cefnogi, mae'n ddiwrnod anhygoel. I ddysgu mwy am glybau a chymdeithasau, dewch chi'n ffeiriau glas. Ond peidiwch poeni os na allwch dod ar y dydd.
Mae'r holl wybodaeth hefyd ar gael ar cardiffstudents.com. Os nad oes unrhyw beth o ddiddordeb i chi, pam ddim sefydlu cymdeithas neu glwb chwaraeon newydd? Gall unrhyw un ei wneud, dim ond 20 aelod sydd ei hangen arnoch. Mae ymuno â chlwb neu gymdeithas yn ffordd wych o gwrdd â phobl ac adeiladu eich cymuned yng Nghaerdydd. Dewch i gymryd rhan. Rydym hefyd yn gartref i ro gynnig arni, sy'n ffordd wych a rad ac am ddim o gymryd rhan mewn gweithgareddau. Mae yna lawer o sesiynau blasu ar gyfer clybiau chwaraeon a chymdeithasau yn y tymor cyntaf, a ffeithiau a phrofiadau ledled y Deyrnas Unedig drwy gydol y flwyddyn. Dyma flas o'r hyn i'w ddisgwyl. Mae gennym ystod eang o gyfleoedd cyfryngau myfyrwyr i chi gymryd rhan ynddynt o fewn newyddiaduraeth greintiedig a darlledu. Ymysgyn cyn fyfyrwyr cyfryngau myfyrwyr, mae Sam a Dani o Radio 1 y BBC. Felly os hoffech chi fod y seleb nesaf, cysylltwch yn tîm gweithgareddau. Mae Undeb Myfyrwyr Caerdydd yn falch i fod yn sefydliad dwyieithog ac rydym yn gweithio gyda'n hislywedd y Gymraeg llawn amser i hyrwyddo'r iaith Gymraeg. Mae MCC, ein Hyndeb Iaith Gymraeg o fewn Undeb Myfyrwyr, yn sicrhau bod siaradwyr Cymraeg yn cael eu cynrychioli. I ddysgu mwy, ewch i ein grefan. Mae'r siop swyddi yn cynnig cyfle i ennill arian wrth ddysgu. Mae'n wasanaeth recriwtio am ddim sy'n cael ei redeg gan Undeb y Myfyrwyr, wedi deilwra'n benodol ar gyfer myfyrwyr Prifysgol Caerdydd. Gadewch i ni ddarganfod mwy. Budgeting in first year is hard, so it's just a really way to make some extra money. It's a great chance to enhance your skills. It's amazing to learn something, and actually that was my first time working and first time earning money. Because you develop communication skills and social skills, and you're also never alone for many shifts, so you're always in a team setting. Before coming to uni, my CV was basically that, but so far I've learned how to have hospitality, which has been so amazing, how to work alongside people, how to talk to people. Because with a lot of experience I can utilize, and like the skills I've learned, I can even utilize them in my daily life. One of the best shifts that I would say I've done was taking down the stage crew for Ed Sheeran. I've given talks on my own, I've done uni tours, I've done bar work. I've been able to do anything from student reps and ambassadors to working at Principality Stadium or Motorpoint Arena. I've been a ticket scanner, I've been a part of retail staff. Another story that I like to brag about a lot is the fact that I got to see Jason Momoa on Wales vs Fiji shift. I've done waitressing, I worked at the student union's awards events. I was there in the arena when Little Mix were in. People there are lovely, we have a laugh and we enjoy work. It's a lovely way to meet other students who are in the same position as you are. It basically works around your time availability. It's your choice what job you want to do. The one-off jobs gave me this flexibility and this freedom. The application process is very, very simple. There is literally not one downside to it, in my opinion. I would have to put it up literally side by side with my degree. It's definitely been a big part of my uni experience. You get kind of hooked on it, so you want to work again. I'd say definitely sign up. You get to make money, the jobs are really lovely, just do it, it's amazing. Mae'ch Undeb Myfyrwyr yma i gefnogi eich lles. Mae'n gwasanaeth cyngor i fyfyrwyr yn wasanaeth rhad ac am ddim, cyfrinachol ac annibynnol. Gallant eich helpu gyda materion tai, gweithdrefnau disgyblu academaidd, iechyd a lles a mwy. Mae'n fanylion cyswllt cyngor i fyfyrwyr ar ein gwefan. Fe welwch chi lawer o lefydd i astudio yn ein hydeilad ar gampws Caerdydd. Mae'n lolfa myfyrwyr 24 awr yn lle perffaith i astudio a threulio amser. Mae gennym ddiodydd poeth am ddim a llwyth o gemau yma. Mae'n hael lawr hefyd yn gartref i'r tab, lle gallwch gael bwyd drwy'r dydd, neu beth yn cael cwnio yn ein cwtch. Mae hefyd gennym app lle gallwch archebu bwyd a diod yn syth i'ch bwrdd. Mae'n llawer gwaelod yn llawn siopau a busnesau bach. Os ydych chi'n chwilio am rhywle i fwyta, siopa bwyd gyflym, neu os ydych chi eisiau cael gafael a nwyddau Prifysgol Caerdydd,
mae gennym ni bobeth. Dyma hefyd lle dewch chi o hyd i Caerdydd Student Letting, ein hasiantaeth gosod eiddo. Gall ein tîm ymroddedig eich helpu chi a'ch ffrindiau i ddod o hyd i'r tŷ perffaith. Rydym yn cynnal yn nosweithiau myfyrwyr mwyaf a gorau yng Nghaerdydd yma. Mae gennym ni ddigwyddiadau nos anhygoel wedi trefnu ar gyfer chi'r glas hwn, o nosweithiau thema i'r clasuron. Bob dydd Mercher yn ystod y tymor, rydym hefyd yn cynnal ein noson clwb eiconig Iolo. Rydym hefyd yn gartrefi haws, noson glwb i bobl cwiar, ynghyd â llawer mwy o ddigwyddiadau anhygoel trwy gydol y flwyddyn. Mae Undeb Myfyrwyr Caerdydd hefyd yn lleoliad cerddoriaeth enwog. Declan McKenna, Party Next Door a Katie Beizer, llon llaw yn unig o'r perfformwyr anhygoel rydyn ni wedi croesawu'n ddiweddar. Cadwch lygad allan am yr hyn sydd ar y gweill tymor yma ar Instagram Cardiff Box Office. Y ffordd olau o gael y wybodaeth diweddaraf yw dilyn @Cardiff Student ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae ein cyfrifion Instagram a TikTok yn rhannu diweddariadau, nodiadau, atgoffa a chyfleoedd yn rheolaidd. Mae cymaint yn digwydd yn eich undeb myfyrwyr drwy'r amser ac mae rhywbeth i bawb yma, felly pan ddim dod i gymryd rhan. Welwn i chi cymfo hir. Hwyl mawr!